เชื่อด้วยศรัทธา พระคาถาบูชาองค์พ่อแก่ ผู้ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชา ทั้งหมดทั้งปวง ให้กล่าวนะโมสามจบ แล้วว่าตามดังนี้ Ukāsa imaṃ aggibahuṃ pupphaṃ ahaṃ vandāmi ācariyaṃ sabbaseyya vinassanti siddhikariya aparapajā imasmiṃ bhavantu me. Dutiyampi imaṃ aggibahuṃ pupphaṃ ahaṃ vandāmi ācariyaṃ sabbaseyya vinassanti siddhikariya aparapajā imasmiṃ bhavantu me. Tatiyampi imaṃ aggibahuṃ pupphaṃ ahaṃ vandāmi ācariyaṃ sabbaseyya vinassanti siddhikariya aparapajā imasmiṃ bhavantu me. Sādhu, sādhu, sādhu.